Merhaba arkadaşlar. İnsanın evrimiyle ilgili konulara devam ediyoruz. Daha önceki değişik videolarda zaman zaman değinmiştim. Yani ben videolarda geçip geçmediğini hatırlamasanız bile mutlaka karşınıza bir biçimde çıkmıştır. İnsanın evrimiyle ilgili sık sık tartışılan ve insanların çoğunun yanıt vermekte zorlandıkları bir soru var. Yani şimdi insan biyolojik genetik yapısı açısından bakıldığında, evrimsel süreçler açısından bakıldığında bir hayvan. Yani hayvanlar grubu içerisinde yer alınıyor. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü insanın geçmişte belki bu konu biçimsel benzerliklerle, şunlarla bunlarla çok tartışılıyordu ama genetik bilimindeki son gelişmeler ve genetikteki araştırma tekniklerinin olağanüstü artışları ile birlikte bu konu aslında hemen hemen tartışılmaktan çıktı. Nedir bu tartışılmaktan çıkan konu? İnsanın bir hayvan olduğu. Yani çünkü genetik yapımıza baktığımız zaman biz daha önceki canlıların çoğuyla belli akrabalık düzeylerimiz var. Yani bir muz bitkisiyle bile genetik ortaklığımız %50'ye yakın. Düşünün yani bir mantarla, herhangi bir bitkilerle evrimsel süreçte günümüze doğru yaklaştıkça tarihsel zaman ölçeği bakımından bu ortaklık giderek artıyor biliyorsunuz. Yani örneğin diyelim işte farelerde 60'ı 70'i geçiyor. Köpeklerde daha fazla. Sonuçta en son bize en yakın tür olan şempanzelerle genetik ortaklığımız %98,5. Yani bu gorillerle %95-96, orangutanlarla belki biraz daha fazla olabilir ama sonuçta bizim atalarımız, daha doğrusu günümüz modern insanından değil de atalarımızdan söz edersek yaklaşık 6-7 milyon yıl önce bize en yakın tür olan işte şempanzelerden ayrılan ortak atamızın genetik yapısı şempanzelerin atasıyla hemen hemen birbirine çok yakındı. %98,5. Şimdi böyle olduğu için insan biyolojik olarak yani bedensel yapısı bakımından, genetik yapısı bakımından ölçülebilir fiziksel, kimyasal süreçler açısından bakıldığında canlılar içerisinde hayvanlar aleminin içine giriyoruz. Primatlar takımındayız. Primatlar takımı yaklaşık 300 hatta 300 ile 400 arası üyesinin olduğu söylenen çok geniş bir takım. Primatların içerisinde değişik bölümler var. Örneğin alt familyalar var. Bu alt familyalardan birisi küçük insansılar dediğimiz, örneğin jibonlar ve siyamanklar gibi maymunları içeren bir takım. Buna Hominoidea deniliyor. Fakat biz Hominidae alt familyasındayız. Hominidae alt familyası da Türkçe ifadesiyle kuyruksuz maymunlar olarak da insansı büyük maymunlar olarak geçiyor. Şimdi bu alt familyanın da kendi içerisinde daha alt dalları var. Bunlar işte orangutanların da yer aldığı Ponginea, gorillerin yer aldığı Gorillinia, Panini ve Homininia. Yani Panini dediğimiz bunun içerisine bonobolar ve şempanzeler giriyor. Hominin ise insanın atalarını oluşturan bir grup. Yani konuyu dağıtmadan şuraya gelmeye çalışıyorum. Bütün biyolojik, genetik, doğal bilimlerin yaptığı çalışmalar insanın bir hayvan türü olduğu konusunda bir kuşkuya yer bırakmıyor. Buraya kadar bir sorun yok. Birçok evrim teorisi karşıtları da bu gerçeği kabul etmek zorundalar. Çünkü dediğim gibi bu tartışılabilir, üstünde karşı çıkılabilecek, farklı görüş konulabilecek bir konu olmadığı için burada bir sorun yok. Fakat sorun bu alt familyada, yani bize en yakın şempanzeleri, bonoboları falan düşündüğümüz zaman bizim üst bilişsel faaliyetler dediğimiz faaliyetler bakımından insanla
diğer canlılar arasında neredeyse aşılamaz bir uçurum var. Yani bunu özellikle konuşmanın evrimini tartışırken defalarca vurgulamıştık. Yani tamam, hayvanlarda belli jest, mimik, işaretlerle, seslerle, kokularla, değişik araçlarla birbirleriyle, başka türlerle, bizle iletişim kurabiliyorlar. Sınırlı düzeyde onlarla anlaşma söz konusu olabiliyor. Hatta bize en yakın primat türlerinin insan dilini belli oranlarda anlayıp rahatlıkla kullanabildiklerinden de söz etmiştim. Ama bunların derecesi ve çapı ne olursa olsun sonuçta yine de arada uçurum gibi bir fark kalıyor. Çünkü hiçbir hayvanla siz herhangi bir konuda tartışma yürütemiyorsunuz. Ona herhangi bir başka uyaranla başvurmadan, yani jest, mimik, işaret, koku, herhangi bir şeyden kullanmadan yalnızca sesli olarak konuşarak ona bazı bilgileri iletemiyorsunuz, haber veremiyorsunuz. Onlarla değişik konularda sohbet edemiyorsunuz. Şimdi bunun gibi hayvanlarda örneğin utanma duygusunun olup olmadığı, bilincin olup olmadığı, ahlakın, vicdanın, bu konularda da büyük tartışmalar var. Dolayısıyla kısaca buna kültürel yaratım açısından farklılıklar dersek, burada şimdi şöyle bir paradoksla karşı karşıya kalıyoruz. İnsan bedensel yapısı bakımından bir hayvan türü, yani primatlar takımının büyük insansı maymunlar grubunun alt familyalarından birisine ait bir hayvan türü. Fakat bir bütün olarak toplumsal yaşamına ve doğadaki konumuyla ilişkilerine baktığımız zaman insanla diğer hayvanlar arasında hiçbir ortaklık gözükmüyor. Yani insan bunlardan çok farklı bir canlı gibi gözüküyor. İşte buna insan evrimindeki büyük paradoks diyoruz. Gerçekten bir paradoks. Yani insan biyolojik yapısı, genetik yapısı bakımından bir hayvan türü. Fakat yapıp ettikleri ve dünyada şu anki gelmiş olduğu konumlanış ve durumu bakımından hayvanlarla hiçbir ilgisi yokmuş gibi gözüküyor. Nitekim bu konu yalnızca dinsel ideolojiyle ya da geleneksel insanı dünyanın, evrenin merkezine koyan anlayışlarla ilgili bir sorun olmanın çok ötesinde. Yani evrim teorisini, evrimsel süreci, evrimin işleyişini samimiyetle kabul eden, bu konudaki bütün bulgulara, buluşlara ve ortaya konulan teorilere içtenlikle uyan ve bunları kabul eden insanlar bile bu paradoksun karşısında en sonunda gelip şurada tıkanıyorlar. Evet, yani insan biyolojik olarak evrimsel süreçlere bağlı bir hayvan türü. Tamam, buna bir itirazım yok. Ama bir noktadan sonra insan diğer canlılardan ayrışıyor. Arada bir şey var. Diyorsunuz ki o şey ne olabilir? Ya bilmiyorum. Yani bu konuda bir fikrim de yok. Ama sonuçta arada bir şeyler var. Bir açıklanamayan bir durum var ki insan bu kadar farklı bir canlı haline geldi ve dünyanın çehresini değiştirdi. Dolayısıyla bu duruma insanın evrimindeki büyük paradoks adını veriyorum. Şimdi bu büyük paradoksun aslında ne anlama geldiğini, büyük bu paradoksun açılımının ve açıklanmasının ne olduğu konusunu tartışmaya çalışacağız. Şimdi bu paradoksu ortaya çıkartan aslında tarihsel ve evrimsel olarak geçmişe gittiğimizde insanların doğanın bir parçası olarak yaşamlarını sürdürdükleri dönemle ilgili bir tartışma söz konusu değil. Yani şöyle düşünün, işte yaklaşık insanın evrimsel ilk atalarının 6-7 milyon yıl önceki Oririn ya da Cadensis veya Ramidus'a dayanıp dayanmadığı ya da Australopithecинlere dayanıp dayanmadığı tartışması ayrı bir konu. O dönemlerde insanlar diğer
yakın akrabaları gibi, yani diğer primatlar gibi ya da kendilerine yakın diğer hayvanlar gibi doğanın bir parçasıydılar. Yani onlar gibi avlanmaya çalışıyorlardı. Onlar gibi işte barınmaya çalışıyorlardı ve bütün hayvanların yaptığı gibi temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra da üremeye çalışıyorlardı. Bu açılardan bakıldığında insanların herhangi bir başka hayvan türünden gözle görülür, hissedilir bir farkları yoktu. Sayılar da zaten ona göre sınırlıydı. Nitekim bugün sayıları 25'i bulan değişik insanımsı türler, yani insanın tarihsel ataları olacak türler bu dünyadan geldiler, geçtiler. Bunların hepsi zaman içerisinde soyları tükenerek ortadan kalktılar ve bunların içerisinde bir tek Homo sapiens sapiens, yani işte günümüz insanı ayakta kaldı. Şimdi biz bu tartışma, bu videolar dizisinde hem bunun nasıl olduğunu, neden olduğunu hem de bunun anlamı üzerine tartışıyoruz. Şimdi bu anlam üzerine tartışma söz konusu olduğunda günümüz insanının, yani Homo sapiens sapiens'in Neolitik devrim dediğimiz, yani yerleşik yaşama geçmeyle birlikte tarımın başlaması, giderek tarımcılıkla hayvancılığın birbirinden ayrışması, daha sonra bir takım sanatların, çömlekçiliğin, işte demir ve madenlerin işletilmesinin başlatılmasıyla birlikte insanlığın tırnak içinde söylüyorum büyük yürüyüşü başlamış oldu. Şimdi bu büyük yürüyüşün kilometre taşları ve en önemli merkezlerinden birisi de bildiğiniz gibi Anadolu. Yani Anadolu'da gün geçmiyor ki yapılan arkeolojik kazılarda yeni buluntularla insanlığın bir önceki dönemden nasıl kopuş yaşadığını ve günümüz uygarlığının temellerinin nasıl atıldığına ilişkin değişik veriler sürekli çıkıyor. Yani bildiğiniz gibi örneğin geçmişte Çatalhöyük bu konuda çok öne çıkıyordu. Son dönemde ise işte Göbeklitepe, Aslantepe, bir takım başka höyükler ve bir takım kazı yerlerinde çok önemli buluşlar yapılıyor. Yaklaşık 1800'lü yıllardan itibaren özellikle de antropologlar, tarihçiler ve ekonomistler arasında bazı tartışmalar olmaya başladı. Bu tartışmalarda ilkin artık insanın bir canlı türü olarak dünyaya damga vurmaya başlamasıyla birlikte cansız doğanın basit bir uzantısı olarak canlıların yerine bu doğayla etkileşime doğrudan girerek kendi yapıp etmeleriyle doğanın döngülerine ve doğanın işleyişine müdahale edebilen bir canlı olarak insanın ortaya çıktığı söyleniyor. Ve buradan hareketle de artık jeolojik olarak dünyanın zamanlara, dönemlere ve çağlara bölünme şeklindeki kronolojik tablo içerisinde geldiğimiz son aşamanın antropozoik çağ olması gerektiği söyleniyordu. Tabii 1800'ler için bu çok erken bir tartışma olduğu için bu öneriyi ortaya atanların söyledikleri pek ciddiye alınmadı. 1900'lü yıllarda buna benzer bazı tartışmalar yine gündeme geldi. Ta ki bu konu 2000, yani 21. yüzyılın başında 2002'lerden sonra tekrar gündeme geldi ve giderek bu tartışmanın içerisine sadece antropologlar, işte tarihçiler, ekonomistler ve iklim bilimciler değil, artık diğer bilim alanları da girmeye başladı ve yaygın bir kabul olarak da günümüzde artık antroposen çağına girdiğimiz söylenmeye başlandı. Bu konuda kuşkusuz ciddi tartışmalar halen sürüyor. Fakat bu antroposen çağın aslında son derece ciddi olduğu ve bizim burada tartıştığımız konular açısından da bizim için iyi bir tutanak noktası olacağını düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz dünyanın yaşı 4,5 milyar. Bu 4,5 milyarlık zaman değişik
ölçütlere göre farklı bölümlere ayrılıyor. Yani üst zaman dediğimiz bölümlerde yaklaşık işte her biri 500-600 milyon yıllık, hatta bazıları daha uzun 1-1,5 milyar yıllık dönemlere dünya tarihi ayırıyor. Buna üst zaman diyoruz. Daha sonra zamanlar dediğimiz daha böyle 300, 100, 150 milyon yıllık döngüleri içinde barındıran bölümler var. Bu bölümlere ki zaman zaman konuşmalar içerisinde bunların bazılarının isimleri geçiyordu. Örneğin Kambriyen dönem, Trias dönem, işte böyle bir sürü adlardan şey yapıyorduk. Daha sonra yaklaşık yüz binlerce yıllık dönemle ayrılan bölümlemeler vardı ve son olarak tarihsel zamanlar içerisinde sonuncu kuarterner dönemin de sonuna, yani günümüze gittikçe yaklaşan döneme çağlara ayrılıyordu biliyorsunuz. Bununla ilgili de işte Pleistosen, Holosen gibi değişik şeyler vardı. Şimdi neyse, bu konunun ayrıntıları zaten jeolojik zaman ölçütleri ya da jeolojik kronoloji deyip internette araştırma yaptığınızda bu benim kısaca bazılarının isimlerini andığım zamanların neler olduğuna ilişkin ayrıntıları, bilgilere ulaşacaksınız. Burada bizim için önemli olan şu: şimdi şu an resmi kabul edilmiş, yani jeolojide, iklim bilimde, ekolojide, değişik bilim alanlarında kabul edilmiş bölümlemelerden biz Holosen döneminin sonlarındayız. Holosen, yani bildiğimiz anlamıyla buz devri. Şimdi değişik buz devirleri arasında ara dönemler var ve bizim içinde bulunduğumuz dönem de aslında bu ara döneme geliyor. Yani ısınma dönemine geliyor ve yaklaşık diyelim işte bir normal geçmiş ölçütler bakıldığında 10-15 bin yılda bir buzulların ilerleyip geri çekildikleri bir durum var. Dolayısıyla biz şimdi bu ara dönemde, ısınma döneminde bulunuyoruz. Fakat şimdi insanın ortaya çıkmasıyla ve insanın dünyanın yapıp ettikleriyle dünyadaki diğer canlıların üzerindeki etkileri ve en önemlisi insanın doğanın kendisi üzerindeki etkileriyle baktığımızda gerçekten artık yeni bir döneme girdiğimizi görüyoruz. Zaten bu anlamda bu antroposen önerisi geniş kabul gördü ve birçok bilim insanı tarafından kabul ediliyor. Şimdi antropo biliyorsunuz Yunanca insan demek. Daha önce zaman zaman antroposentrizm, yani insan merkezcilik ya da antropomorfizm, insan biçimcilik konularından söz etmiştim. Şimdi buradaki sen Fransızca bir ek ve yeni anlamına geliyor. Dolayısıyla antroposen yeni insan dönemi, yeni insan çağı anlamına geliyor. Şimdi bu yeni insan çağına insanın damga vurduğunun kabulünü tartışmak durumundayız. Ki bana göre gerçekten bir antroposen çağına girdik. Neden girdik? Çünkü bugün insan yapıp ettikleriyle artık dünyanın cansız doğanın basit bir uzantısı olmaktan, onun koyduğu kurallara ve onun işleyiş yasalarına bağlı olarak kendi varlığını sürdürmekten çıkarak yapıp ettikleriyle doğanın kendisine de müdahale edebilen, onun bütünlüğünü bozabilen ve dolayısıyla bu anlamıyla da farklı bir canlı türü haline gelmiş durumda. Şimdi insanın bu biçimde farklı bir tür haline gelmiş olmasının sonuçları çok büyük. Nasıl büyük? Şimdi bu konunun ayrıntılarına girebilmemiz için antroposen fikrini ortaya atanların bu düşüncelerini dayandırdıkları savlara bir kısaca göz atmamız gerekiyor. Şimdi bazı bilim insanları antroposen döneminin aslında insanın doğal yaşamı terk ederek
kültürler ve uygarlıklar inşa etmeye başlamasıyla birlikte bazı bitkilerin evcilleştirilmesinin ardından hayvanların da evcilleştirilmesiyle birlikte insanlığın artık doğaya aktif bir biçimde müdahale etmeye başladı ve doğanın kendi döngülerini işlemez kılmaya başladığını söylüyorlar. Buna erken antroposen deniliyor. Bir başka görüş bu insanın ve insanlığın doğaya müdahalesinin ilk çağla birlikte başladığını söylüyor. Yani antik çağda örneğin işte şehir devletlerinin kurulması ve bununla birlikte yavaş yavaş devletleşmenin gelişmesiyle birlikte insanların giderek etkinliklerini artırdıklarını ve doğanın bütünlüğüne zarar verir bir noktaya gelmeye başladıkları söyleniliyor. Üçüncü bir öneri, yani antroposenin başlaması ile ilgili üçüncü bir öneri aslında Avrupa sömürgeciliğinin ortaya çıkması. Yani özellikle Christoph Kolomb'un Amerika'yı keşfetmesiyle birlikte başlayan ve onun ardından işte konkistadorlar dediğimiz işte fatihlerin dünyanın değişik köşelerine giderek yerli halkları boyunduruk altına alıp onların bütünlüklerine müdahale ederek sınırsız zenginleşme arzusuyla gittikleri ülkeleri talan etmeleri, yağma etmeleri, oradaki yeraltı, yerüstü bütün zenginliklere doymaz bir açgözlülükle müdahale etmeleriyle başlayan korkunç yıkım döneminin aslında antroposenin başlangıcı olduğu söyleniyor. Aslında bu o kadar da yabana atılacak bir görüş değil. Bu konuları merak eden arkadaşlar için hemen aklıma gelen bir kitaptan söz edeyim. Ünlü Uruguaylı gazeteci ve yazar Eduardo Galeano'nun Latin Amerika'nın Kesik Damarları diye bir kitabı vardır. Bu Latin Amerika'nın Kesik Damarları kitabında Avrupalı sömürgecilerin Güney Amerika'ya yerleşmeleri ve burayı sömürgeleştirmeleriyle birlikte yol açtıkları felaketler ve yıkımların uzun bir listesi var. Yani bu liste yani canlı türlerinden başlayarak toplumlara, ormanlara, yeraltına, madenlere, yani Latin Amerika'nın, Güney Amerika'nın bütün zenginliklerine sömürgeci Batılıların nasıl yağmaladıkları uzun uzun anlatılıyor. Yani benim örneğin onlarca yıl önce okumuş olmama rağmen hiç unutamadığım bölümlerden birisi de Peru'daki Potosi gümüş madeni ocakları ile ilgili bölüm vardır. Örneğin burada Potosi'de gümüş çıkarmak için Avrupalılar öylesine büyük bir maden sahaları oluşturuyorlar ki bu maden sahalarında yerli halkları acımasızca çalıştırıyorlar ve öylesine çalışıyorlar ki burada çalışan insanların ömrü 5 seneyi geçmiyor. Yani o gümüş madenini çıkaracağım diye o zorlu koşullarda yoğun biçimde çalışan insanlar en fazla 5-10 sene içerisinde hayatlarını yitiriyorlar. Ve o korkunç madencilik sahalarından kalan yaralar hala bugün bile kapanmış değil. Şimdi bu o kadar garip bir durum değil. Aslında bu bizim de sık sık tanık olduğumuz bir şey. Hatırlayın, sanırım Ordu Fatsa'da altın madeni arayan şirketin yaptıkları ile ilgili görseller basında çok çıktı. Yani keza Kaz Dağları'nda altın arama çalışmaları sırasında yapılanlarla ilgili maden ocaklarının, maden sahalarının nasıl açıldığı ve nasıl işletildiğine ilişkin bölümler de var. Bunlara da baktığınız zaman gerçekten insanın doğanın milyonlarca yılda geliştirip oluşturduğu toprak yapısına, bitki örtüsüne, canlılarla ve bitkilerle, yani fauna ve floranın oluşumuna ne kadar hızlı ve çabuk bir biçimde müdahale ettiğini görebiliriz. Yani buradan şunu anlatmaya çalışıyorum.
Demek ki Avrupalıların tüm dünyayı sömürgeleştirmeleriyle birlikte dünyanın altını üstüne getirdikleri ve dengelerini bozdukları iddiası hiç de öyle yabana atılır bir iddia değil. Dördüncü ve son bir öneri olarak ise Antroposen'in başlangıcının sanayi devrimine endekslenmesi gerektiğini söyleyen görüş. Aslında bilim insanlarının çoğunun hemfikir oldukları ya da çoğunun savundukları görüş bu. 1600'lü yılların sonundan başlayarak sanayileşmenin gelişmesiyle birlikte önce İngiltere'de, ardından kıta Avrupa'sında, Almanya'da, Fransa'da ve diğer ülkelerde sanayileşmenin gelişmesiyle birlikte insanlık doğaya geriye dönülmez bir biçimde zarar vermeye ve onun bütünlüğünü bozmaya başladı. Şimdi bu canlılık tarihi bakımından, yani evrimsel süreç açısından baktığımızda aslında çok çarpıcı ve ilginç bir durum. Çünkü insanın ortaya çıkmasından önce hiçbir canlı türünün doğayla ilişkilerinde böylesine bir başatlık, doğaya müdahalesi ve onu dönüştürmesi diye bir durum söz konusu değildi. Oysa ki sanayi devrimiyle birlikte başlayan süreç, özellikle de 19. ve 20. yüzyılda, özellikle de 20. yüzyılın ikinci yarısından sonra olağanüstü artan teknolojik yeniliklerle birlikte bugün artık dünya neredeyse bir küresel köye dönüştü. Ne demek küresel köy? Eskiden dünyanın bir ucundan bir ucuna, bir bölgesinden bir bölgesine insanların gitmesi, ulaşmaları, herhangi bir şeyi alıp götürmeleri, getirmeleri neredeyse aylar sürüyordu. Oysa ki günümüzde böylesi sınırlar kalktı. Yani büyük şirketleri düşünün. Örneğin bu büyük şirketler dünyanın her tarafında altın arıyorlar, uranyum arıyorlar. Diyelim gıda ile ilgili büyük şirketler, bir bakıyorsunuz Asya'nın muson ormanlarına giriyorlar, Okyanusya'ya gidiyorlar, Latin Amerika'ya gidiyorlar. Dünyanın akciğerleri, Amazonları da her yıl milyonlarca metrekare ağaçları kesiyorlar. Kısacası dünyaya öylesine büyük zararlar vermeye başladık ki artık insanın dünya üzerindeki etkisi normal, kendi süreci içerisinde yürüyen evrimsel sürece ciddi bir müdahale anlamına gelmeye başladı. Şimdi bunu derken ne demek istiyorum? Aslında şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi canlılıklarını sürdürmeleri için enerjiye ihtiyaçları var ve bu enerjiyi değişik biçimlerde alıyorlar. Fakat evrimsel süreçte bu enerji sağlama döngüsü aslında belli bir kalıba oturmuştu. Neydi o kalıp? En altta alglerden başlayarak güneş enerjisini kendi vücutlarında depolayabilen alglerden başlayarak ve bitkilerle birlikte belli canlılar enerji depolayabiliyorlar. Hayvanlar dediklerimiz bu bitkilerin sağladıkları, daha doğrusu bitkilerin doğadan, güneşten toplayıp vücutlarında biriktirdikleri enerjiyi bitkileri yiyerek kendilerine yapıyorlar ve dolayısıyla hayvanlar da hayatlarını böylelikle sürdürebiliyorlar. Dolayısıyla bu döngü, yani bu besin ve enerji sağlama döngüsü milyonlarca yıl sorunsuz bir biçimde sürdü. Şimdi bu döngüye bağlı olarak dünya üzerinde, dünyanın kendi ekosistemi içerisinde başka döngüler de var. Neler var? Bu döngülerin en bilinenlerinden birisi ilkokul kitaplarında da olduğu gibi su döngüsüdür. Bildiğiniz gibi su buharı gökyüzüne yükseldiğinde bulutları oluşturuyor. Bulutlar belli havada dolaşıyorlar. Soğuk hava dalgasına rastladığında su buharı yoğunlaşmaya başlıyor ve yağmur oluyor. Yağmur olarak yeryüzüne düşüyor. Yeryüzüne düşen suları bitkiler, canlılar, diğerleri kullanıyor ve onların vücutlarında dönüşüme sağladıktan sonra
Tekrar su buharlaşıyor, tekrar yukarı çıkıyor. Böylelikle bu su döngüsü devam ediyor. Şimdi dünyadaki bu su döngüsü yani milyarlarca yıldır aynen devam ediyor. Fakat ekolojik çevreyi oluşturan, ekolojik dengeyi sağlayan madde alışverişleri sadece su döngüsüyle sınırlı değil. Bunların çok daha önemlileri de var. Örneğin oksijen döngüsü var. Yani bugün dünyadaki oksijen atmosferde, örneğin atmosferin %21'i oksijen. Oksijen molekülleri dünyanın işleyişiyle birlikte azalıp çoğalmıyor. Dünyadaki oksijen miktarı sabit. O sadece değişik bileşikler halinde biçim değiştirerek varlığını sürdürüyor. Biliyorsunuz örneğin oksijen 3 tane oksijen yan yana gelince ozonu oluşturuyor ve ozon tabakası dünyanın atmosferin üstünde uzaydan gelen ultraviyole ışınlarını filtreleyen çok önemli bir şey. Geçmiş onlarca yılda biliyorsunuz ozon tabakasında delinme olduğu ve dünyanın bunda küresel ısınmaya neden olacağı için sayısız toplantılar, tartışmalar yapıldı. Ülkeler, Birleşmiş Milletler ve işte değişik uluslararası kuruluşların öncülüğünde sayısız anlaşmalar yapıldı ve bugün bu ozon deliğinin küçülmesi için uyulması gereken kurallar konusunda bütün devletler üzerinde belli yaptırımlar uygulanıyor. Yani bugün örneğin karbon emisyon ölçümleri diye bir şey var ki biz bunun etkilerini günlük yaşamımızda sürekli hissediyoruz. Örneğin arabalarımızın egzoz gazı ölçümlerini yaptırıyoruz. Neden? Çünkü arabaların egzozlarından çıkan bu gazların da dünyadaki küresel ısınmaya dolayısıyla ozon tabakasındaki deliğin büyütülmesine dolaylı etkileri var. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu döngüler artık o kadar önemli bir hale geldi ki. Niye önemli hale geldi? Çünkü ne yazık ki insanların çoğu, bu toplumları yönetenlerin çoğu hala dünyanın sonsuz bir kaynak olduğunu, bizim derken insanlığın o doymaz iştahıyla dünyanın altını üstüne getirircesine çabalayarak tüketim ve daha çok tüketime yönelik yaptıkları harcamalarla, çabalarla böyle devam edebileceklerini düşünüyorlar. Oysa ki yaklaşık 50 yıldır bilim insanları bu konuda çok ciddi uyarılarda bulunuyorlar. Örneğin diyelim işte fosil yakıt dediğimiz yakıtları düşünelim. Fosil yakıtlar nedir? Bildiğiniz gibi petroldür, kömürdür, doğalgazdır. Peki bu fosil yakıtlar nasıl oluşuyor? Biliyorsunuz bu yakıtların oluşması aslında milyonlarca, onlarca, yüzlerce milyon yıl önce yeryüzündeki büyük ormanların farklı yer hareketleri sonucu toprağın altına girmesi ve olağanüstü büyük basınçlar nedeniyle bu petrol, kömür ve doğalgaz oluşuyor. Fakat milyonlarca, yüz milyonlarca yılda oluşan bu fosil yakıtların aslında gün geçtikçe sonuna geliyoruz. Yani değişik iddialara göre örneğin dünyanın en büyük petrol üreticisi olarak geçen Suudi Arabistan ve onun çevresindeki petrolün çok çıktığı ülkelerin rezervleri örneğin en fazla 30-40, bilemediniz en fazla 50 yıl. 50 yıl sonra bunların bütün rezervleri tükenecek. Sonra Rusya'nın, Amerika'nın henüz dokunmadıkları kendi rezervleri var ama onların da mutlaka sınırları var. Yani demek istediğim şu, bu zaten kaçınılmaz bir olay. Yüz milyonlarca yılda oluşmuş fosil yakıtları insanlık onlarca yıldır çılgınlar gibi tüketmeye devam ediyorlar. Peki bu tüketmenin bir sonu olmayacak mı? Elbette olacak. Bu tüketmenin sonu olduğu zaman da ne olacak? Sonuçta
fosil yakıtlar bitecek. Fosil yakıtlar bitince insanlık başka enerji kaynaklarına yönelmek zorunda kalacak. Kaldı zaten günümüzde doğal rüzgara dayalı, güneş enerjisine dayalı başka enerji biçimleri üzerinde çalışmalar hızla sürüyor. Şimdi burada bizim için önemli olan bir canlı türü olarak insanın içinden çıkmış olduğu dünyanın koşullarına, cansız koşullarına onun bir uzantısı, onun bir bileşeni olmaktan çıkıp aslında kendisini var eden koşulları da değiştiren, yani oyunun kurallarını değiştiren bir canlı, bir güç haline gelmiş olması. Şimdi antroposenin önemi bu. Şimdi insanın diğer canlılardan böylesine farklı kılan ve onu bu kadar önemli bir figür haline getiren neydi? Şimdi bizim insanın evrimini araştırırken biraz önce videonun başında sözünü ettiğim o paradoksa neden olan olay buydu. Yani biyolojik yapısı bakımından herhangi bir hayvan türünden ayrılmayan, yani onunla yakın olan, onun biyolojik devamı olduğu ve aynı evrimsel yasalara bağlı bir tür olarak gelişmiş olan insan bugün hiçbir hayvanın, hiçbir başka canlının yapmadığı biçimde kendisini var eden cansız doğa koşullarını sonsuza kadar dönüştürecek müdahalelerde bulunabilir bir hale geldi. Nasıl bir hale geldi? Örneğin biraz önce su döngüsünden, oksijen döngüsünden söz ettim. Fakat ekolojik çevrede madde alışverişlerine dayalı döngüler sadece bunlarla sınırlı değil ki. Örneğin karbondioksit döngüsü diye bir şey var. Yani karbon biliyorsunuz dünyadaki canlıların temel yapı taşı. Fakat canlılar bu karbonu saf haliyle kullanamıyorlar. Karbonun belli bileşikler içerisinde sentezlenmesi gerekiyor. Peki bu karbon döngüsünü kim sağlıyor? En başta da belli bazı bakteriler sağlıyor. Dolayısıyla şimdi biz her tarafa çılgınca ve açgözlü bir biçimde müdahale ettiğimizde bu döngüyü, karbon döngüsünü gerçekleştiren mikroorganizmalara yönelik müdahalelerimiz, onların yaşam koşullarını yok etmemiz ya da bunlara müdahale etmemiz sonuçta bu karbon döngüsünü kırabilir. Karbon döngüsünü kırdığımız zaman o zaman ona bağlı olarak canlılığın temel işleyişindeki bütün mekanizmalar zincirleme olarak bir tehlike altına girerler. Bu karbon döngüsünün hemen hemen aynı ciddiyeti ve aynı önemde azot döngüsü vardır örneğin dünyada. Biliyorsunuz dünyadaki atmosferde %21 oranında oksijen var. Peki diğerleri ne? Yani atmosferin oluşturan diğer gazlar ne? Bunların %70'ten fazlası, 74 sanırım, belki de daha da büyüktür, bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi. Azot gazı. Peki azot gazını biz canlılar azotu direkt soluyarak mı kullanıyorlar? Hayır. Azottan canlıların yararlanabilmeleri için o gazın değişik bileşikler haline getirilmesi gerekir. Bunlara nitritler ve nitratlar diyoruz. Bu sürece de azot fiksisyonu, yani azot sabitlenmesi diyoruz. Peki bu azot sabitlenmesini kim yapıyor? Bunları da bakteriler yapıyor. Yani bu bakteriler olmasa örneğin biz canlılık, bitkiler, hayvanlar hayatta kalabilir mi? Kalamaz. Yani azot fiksisyonunu sağlayan döngüyü kırdığımızı, bu işlemde yer alan bakterilerin yaşam alanlarını yok ettiğimizi düşünün. Ne olacak o zaman sonuç? Azot döngüsü kırılacak. Azot döngüsü kırıldığı an dünyadaki canlıların sonu gelir. Buna benzer başka döngüler de kuşkusuz var. Örneğin fosfor döngüsü var, kükürt döngüsü var. Bütün bu fosfor döngüsü, kükürt döngüsü ve diğer döngüler, bunların hepsi çok hassas aralıklar içerisinde
ve ince mekanizmalarla süren dengeler. Ama insanlar, özellikle de sanayi devriminden sonra son 200-300 yıl içerisinde insanoğlu züccaciye dükkanına giren bir fil gibi doğanın hassas döngülerinin içerisine öylesine bir dalış daldı ki her tarafı alt üst etmeye başladı. Ve dolayısıyla bu her tarafı alt üst etmeye başlayış aslında çok ölümcül ve yıkıcı sonuçlara da yol açıyor. Şimdi insanın örneğin daha önce Avrupalıların ulaşamadıkları köşelere ulaşan insanlığın oradaki yerel endemik bitkileri ve oradaki yerel hayvanları nasıl yok ettiklerini biliyorsunuz. Yani örneğin özellikle de Okyanusya adalarında bu çok çarpıcıydı. Okyanusya adalarında örneğin buraya zamanında uçarak gelmiş kuşlar, bu adalarda doğal yırtıcılar bulunmadığı ve bol yiyecek kaynakları bulunduğu için zaman içerisinde bu kuşların çoğu kanatlarını yitiriyorlar, uçamaz hale geliyorlar. Çünkü bir doğal düşmanları yok. Uçmalarını gerektiren bir durum yok. Her tarafta meyve, yiyecek bol olduğu için bu hayvanlar böyle. Örneğin aklıma gelen hemen bir örnek dodo kuşu vardır örneğin. Çok sevimli bir hayvandır. Dodo kuşu deyip internete yazın da resimlerini göreceksiniz. Örneğin dodo kuşu gibi yüzlerce tür vardı. Bu türlerin hepsini insanlar yok etti. Nasıl yok ettiler? Yani hepsini yakalayıp kızartarak yemediler kuşkusuz. Birçoğunu böyle de yaptılar, ayrı mesele de. Ama birçoğunu kendileriyle birlikte o ortamlara yırtıcı hayvanlar götürdüler. O yırtıcı hayvanlar da oradaki yerel bitkileri ve yerel hayvanları yediler, talan ettiler, yok ettiler. Yani insan gerçekten bugünkü durumuyla gelmiş olduğu noktada insan diğer bütün canlılardan, kendisine en yakın primat kuzenleri olan bonobolardan, şempanzelerden bile açık ara farklılaşmış durumda. Şimdi açık ara bu farklılaşma insanı dünyanın en güçlü, en yetenekli, en sakınılması gereken canlısı durumuna getirdi. Ve dolayısıyla insanla diğer canlılar, insanla diğer hayvanlar arasındaki fark böylesine olağanüstü olduğunda ister istemez insanların aklına videonun başında sözünü ettiğim paradoks geliyor. Yani bu insanoğlu diğer hayvanlar gibi evrimleşti. Onların bağlı olduğu aynı evrim yasalarıyla türleşmesini tamamladı. Fakat bir noktada bu insanda ne oldu da bu insan kendisini hızla diğer bütün hayvanlardan ayırt ederek, bırakın hayvanların en güçlüsü, en baskını olmayı, kendisini var eden dünyanın koşullarına ve giderek dünyanın çevresindeki koşullara da müdahale edebilir, onları değiştirebilir ve evrimin gidişatına ister istemez çok büyük etkide yapabilir hale geldi. Dolayısıyla bizim bundan sonraki videolarda yanıtını aramamız gereken temel soru bu. Şimdi bu temel soruya kuşkusuz dini ve geleneksel düşünceye sahip olanların verdikleri yanıtı biliyoruz. Onlar diyorlar ki insan tamam evrimin yasalarına bağlı olabilir ama yine de belli bir noktaya gelince insanı diğer canlılardan, diğer hayvanlardan farklı kılan bir şeyler var. O bir şeylerin ne olduğunu da ancak bilincin ya da işte düşüncenin kökenlerini, nereden kaynaklandığını ve nasıl geliştiğini açıkladığımızda ulaşabileceğiz. Ama bunu açıklayıp açıklayamayacağımızda bugün için bir soru işareti. Dolayısıyla bugün için evrim teorisi içerisinde kalarak insanın bu farklılığını açıklamak mümkün değildir. Bu videoda söylediklerimi kısaca toparlayarak son vermek istiyorum.
Videonun başında da belirttiğim gibi insanın evriminle birlikte ortaya çıkan paradoksun yanıtını bulmamız gerekiyor. Bu paradoksun yanıtını bulabilmemiz için evrimsel işleyiş içerisinde insan türünün nasıl geliştiğini, insan türünü diğer hayvanlardan farklı kılan özelliklerin nereden, hangi adaptasyonların, hangi gelişmelerin sonucu olarak ortaya çıktıklarını açıklayabiliyor olmamız gerekiyor. Zaten bu nedenle bunları açıkladığımız oranda insanın evrimi ve insanın evrimine bağlı olarak insan konuşmasının temel özelliklerini açıklayabileceğimizi daha önce sözünü etmiştim. Dolayısıyla bugün özellikle antroposen çağı kavramının ışığında insanın diğer bütün hayvan türlerinden farklı kılan özelliğinin onu canlılığı oluşturan dünya koşullarını, yani cansız doğanın koşullarına müdahale ederek onu bile değiştirebilecek bir etki ve güce sahip olmasına dayandığını söylemiş oldum. Dolayısıyla bu konuyu bir sonraki videoda daha ayrıntılı biçimde ele almayı düşünüyorum. Sanırım bu videonun da sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.